Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya social mediar bóinain báiyain, maiya morot, onora kiyal goijjó né? Zibá Ustad Khaled hoór, íbaré thík gorér, ze goríbo gorúk, elómdare gorúk, jahele gorúk, mackore gorúk, moloiye gorúk, bái híbaré ze niki attack gorér, bái híba hon rastar mazé, hoddúror mazé Allaye foóñsaiyé dé, zibá Ustad Khaled hoór, híbar kimot zodi zetará attack gorér, burara hoór, híine zani nofarí hoódduwa. Onora añárattú buzá foribó. Híbaré hóraf hoór bóli añára zodi social mediar mazé gali gulis goillé ó báiyain, zindigi bór gail diyat tái faribá dé, ziyán bointo saá híyan boni nofaribó. Gailor zoriya bálai nuaiyé. Onora añáre attack goillé goró goi, gail dilé yó do goi, yá baade añí gurufottú neli zaiyum boi. Ze hotá fúinto mone nohó, hotá hín guruf ibár mazé fúna za. Añára báiyain honikor gail dibolla razi nái, honikor loiyóre besabesi goríbolla razi nái. Añí dekídde añár zoriya guruf ibár mazé bout báiyain nomater. Tarare añí ban diyé feni, galar mazé fáñci diyé feni. Añí Abdussalam Cílhali honikor aijjó bura ehór istemal nogorí, alhamdulillah, Allah cúkur. Hoiyí gatgarai tatgarai héddura, gorom sorom gorí hoiyí hátkán, lekin galagali nogorí honikor. Kiyólla nodidi, yíanor mazé faida nái de tolla. Ze Allar bonda Rosulor ummot ókkol asó, guruf ibár mazé. Onora hámica kiyal goríba de, Allar nobir zobanar uddúa naharman ókkol accíl, dúka doinna ókkol accíl. Yar zoban ibár mazé hodún táibo? Te híinore zeto niki gail diba, zeto bot baráiba, héto aró bec óibo de, hom noóibo. Kiyólla? Ite kiyólla añáre gail diyé, ite kiyólla añáre hásorot goijjé, ibá honnúa, ibá ki? Buijjó né? Hétolla hoóidde mor báiyain, guruf ibáttu neli zaiyum boi. Engorí añí Habib Nur Baddare hoiyí de, hái Hamid Nur Baddare, Baddar ID wá tuñí sibi dóri, nise sade golai ijjekka nelai do, onor dui sair hotá asé hásor mazé. Ehé, badde no fúni. Bas, bot boron, get geron, gail don, eke sohile motona gail diye dekán kilip dosa yang hoibe. Buijjó né? E gail do ze kilip in kessú tani felo, kessú rakó, héndilla wá. Te gail to fúinni. Di hanot di firi se likí raikké de no né. Hane fúinni hísafe. Tolla hoidde bodda, tuáñlla hono naras nai. Tuáñlla hono añálla lendeno nai. Eçé añálla buli ore hodún báiyain gurufot no matedde, hín añí hoi fari. Hín añí zani, kiyólla no matedde. Ekkala añáre beci zalail tara. Lekin Allah zodi izzot dile, bondaye beizzoti gorí no fare hoódde hín duniyar mazé dekílam de híba añí Abdussalame dekkí de. Alhamdulillah. Lekin gorónor báiyain uggúa commander tu commander, uggúa nisottú nise, uggúa jundi, jundi ebbe sada, uggúa bái, híbar zodi honikka attack gorí de gile, bordac gorí no fari ó bái. Kiyólla bordac gorí no fari de? Tará aijja fuzzí ain félai, endilla cúnar cúnar sanor dóil fuzzí ain félai yóre, tará murar bútore beçi fuain félai, endilla kúcir zindigi no sai, tará héçe forbac kaçer de. Halla, in tuáñlla de Allah no niki? Híine no buzíbo, híine gail diyat táibo, híine añára no fúni. Tui gail diyot de gail de goi za. Allah hedik. Añí hoi furai do na. Toi báiyain, bekkúnottú añí maf sai, e guru híbattú añí neeli zargói. Añár zoriya bout zon no matir de añí dekír, híin apna báiyain na. Kiyóre gura bái mainnilam, kiyóre dhoóñr bái mainnilam. Hítara añár zoriya guru híba no matir de añí dekír. Fúzi fúzi matir de, ó bái falana ekka mati ai. Tuáñr abas fúni lajjó lager. No matir de aró eçe kuñí, ciyal, bilai hín de feçar de. Hé, Abu Taher bái zibá niki Dainománot asé. Híba loi añí buke buk milai de, áte át milai de, sair suki dekí de eçe bútore ya. Híba Allar bonda, Rosulor ummot, híba añár bái. Aijja Allah hasot gorí, Allah ducmoni gorí, ore bout dilla hoil de asé. Lekin alhamdulillah, Allah zare izzot de, te izzot faibo. Zare beizzoti gore, te duniyar mazé, akérar mazé beizzoti óibo. Yián óilde iman, yián óilde biccac. Te bekkúnor hoidde báiyain, bála fura maf gorí diyo, insán hísabe. Mumkin añí golot goijjí de óit fare tuáñrar loi. Lekin añáttu monot nai. Tuáñra ze ettolla hasarot goijjíla guñça fathi uggúa, kessú gorí no faro. Allah razi táile óibo, kessú gorí no fare. Allar hókum ówa foribó. Tuáñra Allah beizzoti goille, tuáñra añáre corom dile, tuáñra añáre dukk dile, fariba? Insanottú yián bosit, ebbe cóñça ham. Ducmoni gorón yián ebbe cóñça ham. Hasarot gorón yián ebbe cóñça ham. Buijjó né? Fariba? Buijjó né? Te yián Allah hoidde báiyain. Allah buli kiyólla ar hodún báiyain no matito. Te báiyain ze tarare ni sini, sin foriso así. Guruf bátor mazé, hono aijja hono tuáñrare sair dol ano, itara sair dol óiye diya. Ek fatot boiyóre hána háiye de báiyain, eçé gurufór mazé hozzon asé ya. Buijjó né? Lekin zibá Hamid bái eçé ya, ar asé de eçé asé ya, Hamid bái eçé duwá uggúa asé to. Lekin híba aijjó hasorote dur no gorí. Ze zeddur goijjé eddur hoó foribó to. Ó ma, more ze cára cára cárailo báiyain. Mati no fare, e tui honnúa re? Ó bazi, mui yó tor dóilla uggúa insán eri, Adamor fua eri. Te tolla hoidde bái, mor zoriya eçé no matibó. Toi mor zoriya no matir de óite gele mui eçé táiyore faida nai. Arekkán hotá do báiyain, gail diyóre honókkán bisar gorí faijjé de asé né? Honókkán faisala loi faijjé de asé né? Nai to. Aró ducmona ducmoni baijjé de, ducmon ókkol baijjé de. Hé hísafe onora, ó báiyain, ziíne gail dór, ARSA support kúalaiyóre, ARSA supporter kúalai gail hín hoçé zai foóñsibo hoó faro né? Asór hín hoçé zaibo hoó faro né? Jamator uore foóñsiboi. Buijjó né? Añí de hono tuáñrare hono amfa mana gorí no fari, nosiyot goijjí de kini gorí ore. Báiyain, gail no do, gail dile gom no, gail dile guná baade suwab nai. Ei sodor bodor, ó bazi ókkol, beinna uggúa guruf ot gail dedde fúinni de añí. Hín ajib hotá, hín ajib hotá, asté gorí nil de aiccí. Buijjó né? Te gail dile hítar hín uzu óibo de né? Gail dile uzu óibo de né? Íta aró behát zaibo de. Ítara onora aró behát goríba de. Zettór mazé norom dile hoiba, ó hoillar bái, ó dustó, ó beradar, ó ahúna, tuñí gail dór de, tuñí ducmoni gorór de, halla, tuáñr ducmoni tuñí gorór de, yián tuáñr zobin, Arkanor zobin hoó de, yián tuáñr hók. Báiyain, ziíne niki ham gorér héçe moidanor mazé, forbac kaçer, fukore, zukore, háfore, bagore, áñtire no dhorai ham gorér. Biccác zamane nillar do fúinni de añí. Beinna gúmottu uçíyore tará ekká ham zadde eçe thekor mazé áñti hanzam mari táikke bóli. Itará zaiyóre áñtir fúnsela hamaitto saigge. Asté gorí de aiccé zana. Buijjó né? Aní lori giyói diri. Áñti ibá saitó kiyólla. Sura tala engori fakkare aní dóriyore. Hílla bout mari félai de asé zano né? Áñtiye maijje de asé zano né ki nai? Talla hoói de Allah, hontu hontu basar tarare. Tolla báiyain, gail diyóre, honó ekkán sis tuáñra, añára, zin asé eriya hál gorí no faijjum, aró ducmoni baribó de. Añárar ducmon kiyá baraitó sair? Zibáye hoór, híbare hoibá de, "Ó bái, Allaye toré hedayet gorouk, tor zubanottú hotá iín aiyér, tui uggúa Ruáingga, tui Arkanor zobinor girós, tottú girós bointo mon nái né ki?" Añí hoiyóre onorá añára buz diyum de na. Er social mediar mazé gail di, botbodhái, goddari dahái, murubbi kuwalai, honó mikká faida no faiyum de, añára honó mikká faida no faiyum de, ducmon faiyum de, burai faiyum de, bálai no faiyum. Buijjó né? Toi Allar nobir zobanar mazé Allar nobire, nobiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hodún toziyot diyé, hodún aziyot diyé, hodún gara kuijjé, hodún keñça diyé, onorá fúinno de no, ódede zar keñçatte, buijjó niya, foijjé goi, zar garatte foijjé goi, hín Allaye fare de, honikar kuduroti nai. Etolla hoidde báiyain, onorá añí zaileyó, onorá guccá no óiyo gurufottún, lekin gail zin asé, buijjó niya, betala hotá zin asé, maincóttu zin hotá fúinti, otto hásá gorí eri fúnodde no ni, fúinti gom no lage hotá honikka no hoiyó báiyain. Yián ekkán ar ekkán Ruáingga hísabe nosiyot, bad baki zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.